Kechenglo. Laso atovar ko-ansi kehingno ma dei jo. Chao ho, scooty chingkoilo dona. Ha lagi. Non tame scooty chingkoilo. Oi, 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 oi. Oi, choilo. So guys, scooty chingkoilo. Oh, jo, nangtum bo. Choilo lagi. Choilo. Oi. Hold the phone. Hold the phone. Long hedi. Rongbonghat, Daihori kali, Rongbonghat along hospital lo jo. Daihori Model Hospital. And non damthupo. Hello guys, welcome back again. Puthot nangtum pen kachetong pen pon ning ron olo. Lapen ke nangtum pini paklang ponji vlogs lake nelitum Daihori kedamji pu. Lapen ke Daihori kedam atovar ko-ansi keme ma mate kehingno ma ladak Deithor up to Upper Daihori an hedi Hanse Rong an nelitum nangpaklang ponpo. Non nelitum dak Deithor si lo hala. Lapu neliphi ke hala ke police thana lo, Deithor thana hedi. Lapen ke dak ke Richard B lo. Anke lapu abang ke nijirpo. Lasi alangli pensi non damji. Lasi nangpaklang ponpo. Ladak Deithor up to ha Daihori an hedi ko-ansi tovar keme ma kehingno ma la-an tame nangpaklang lapo. Lasi lapu vlog si nanglang thim. So non abang ke starting lo jo. Atovar abang pute road condition abang ke lake nangtum theklong tahai po. Ko-ansi kehingno ma di. Ladak Deithor pen ha kopilo ho Daihori mate Rongbonghat anta koson ma tovar condition nelitum nangpaklang ponpo. Laso video kecheng me jut nangtum nanglang on thornon, anlote chinipo. Labangso tovar ko-ansi kehingno ma de. Hanboka arleng bai ke monit atum kachethan pre do. Laso Hanboka arleng tame ko-ansi kehingno ma neli som nangpaklang pon lapo nanglitum aphan. A vlogs mate a video abang kecheng me jut nanglang non. Anke nangtum ta angton details chini lapo lapen ke thek pon long lapo. Lasi non abang ke ante lapu nangpaklang ponpo, a video le nanglang non. Lake HV lo, HV college lo lake. Lapen ke non damthulo. Oh, non abang ke Hanboka arleng karlu po hedi, arluji tok dok lo. Lapen ke nangpaklang ponpo, laso road condition ko-ansi kehingno ma. Nangpaklang ponpo, non nanglang non a video lo. Nanglang. Ladak pen ke Hanboka arleng hedi, laso arleng kechenglo. Koson lo nangli kevek abang? Chiri pamik lo ma? Lo. To tangte de, labangso arleng le lang kono ne. Jo, kechenglo. Laso atovar ko-ansi kehingno ma de jo. Jo. Bhari bhari helik jo, lang jo. Arlong ke susu kali. Jo. Atum theklonglo bodi. Tovar hingnopik, hingnopik lang. Itum EM ahem arai lo, mate lake EM area lo. La-an tame alangtum kosonsi kematha ma lake CM de lo. But alangtum laso tovar kehingno ke arji dingpiklo. Ta non ta bonai ne di. Langdamlo pulote akehingno kasorsar pu nangnangji. Tame laso a road condition langdamlo pute ko-ansi kehingno ma nangtum tame theklonglo jo. Lake Hanboka arleng pu labangso arleng lo. Dhemali chotche. Bag tame tu dei. Off-roading ke thekti. Off-roading abang ke alangli ke. Kevek abang alangli chepaduk viklo. An ro off-roading tame di. Jo lang jo non ta jo. Ave pen no. An ke access lo dei. Lang jo. Dak abang ke sono batchit lo, lake Hanboka arleng hedi. Hala pu pen vangsi dak nangbatchit lo. Lapen non kesung dolang, laso arleng ko-ansi kehingno ma, la tame nangpaklang ponpo. Kesung atovar ko-ansi kehingno ma hedi, non nangpaklang ponpo. Jo, lang lang. Tovar kehingno an ke lit chalo. Dumper tovar. Dumper hedi. Kacheleng atovar lo mati. Ave. Dukpik nangtum bike le chetham non lapen ke gari le chetham non hedi, so tovar ke dukpik hangja. Yo. Lang dei. Oh God. Ko, dak elong adim dolang, ka danger nai adim. Cho ho, scooty chingkoi lo non dak, ha lagi. Non tame scooty chingkoi lo, ha la nangtum theklonglo bo. Oi, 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 oi. Oi. Are yaar. Scooty chingkoi lo guys, so. Non he chingkoi lang. Thalang thalang ingthur na. Thalang thalang ingthur na. Wait, wait, wait. Asan. Oi, cholo. Guys, scooty chingkoi dolo. Oh, jo, nangtum bo. Cholo lagi. Cholo. Oi. Hold the phone. Hold the phone. Rap lo longchelo. Non han bo gar lek nang sunbom nang sunbom hedi. Koson lo puji ho. Scooty kachingkoi theklonglo lo. Athema ke keyboard mo pulong de lake tovar kehingno pulo. Isi abang ke rap lo longchelo he. Thangthelang. Mane areng ta thang na puphelang. Scooty ta thangthelang. Sirame chingkoi pulo. Pima pulongte tovar hingnopik hangjang arlong bhari bhari masi hedi. Koi tan tan hedi. Lasi rap ke rap lo long he. Tovar ko-ansi kehingno ma nangtum me theklonglo. So, lasi non nelitum damji lake Daihuri, Upper Daihuri Hanse Rong. Hala pu-an tame nangpaklangpo de, hala pu asai abang ko-ansi tovar keme ma. Dak nangpaklangpo thor. Laso rong amen lake Thionglangso. Lake Thedong Baptist Church. Thedong Baptist Church lo lake. Lasi lapu vlog si nanglang non. Lapen ke labangso vlog along jongsi kelang pen interest do, lapen ke kelang pen langmesen mate channel aphan ke subscribe abang nangtum tingni ri non. Subscribe vek tha, lapen ke share ta share tha de. Labangso Deithor up to Daihuri atovar ko-ansi kehingno ma, sob pachechini na ma, lapen ke patheklong lam na, rat atum na me, lasi ke share abang tore non. Non nelitum dambomlo, Daihuri ri lele, tame nelitum nangpaklang ponpo, labangso atovar ko-ansi kehingno ma. Lake Rensing Rongphar ahem lo. Dak along a businessman, mane business kethenei nei atum ahem lo lake. Pon ke courier side lo, atum courier. Dolang nangpaklang aphan hedi, non nangpaklang bompo, lapu a video le nanglang non. Oh, non abang ke nelitum volunteer nangle-etlo, lake volunteer pu arong lo. Ladak aron kimi amondir do, ladak kami nelitum nangpaklang ponpo. Tovar arai lo hedi. La-an tame nelitum nangpaklang ponlo hedi. La-an lo, lake aron kimi amondir lo, dak volunteer lo he. Tovar arai ma lo. Non abang ke Rongbongkhat le dokdok lo. Mo Rongbongkhat tame nangpaklang ponpo. Lapu a video abang le kecheng me jut nanglang thor non. Anke nangtum details men chini lapu. Atovar condition abang ke nangtum theklonglo jo. Sob hilik bhari bhari side lang yo. Lapu ta rong dolo. Lake Kalijuni pu alangroi lo hedi yo. Ladak volunteer alom lo. Lang-on yo. Langroi thepik a. Kalijuni langroi lo lake bang sangti pen e paphur hedi. Arai an damlo pote alir cham lang me-o. But pini abangke arai kedamdetlo. Nelitum lapusi kedamji pusi lahai nangpaklang ponpo, la road abang, lapen ke arong mokha sob nangpaklang ponpo. Mo hala pu tame belek arni nangpaklang ponpo nangtum aphan. Non abangke Rongbonghat leji dok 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 lo. Nangpaklang ponpo lapu. Ke non abangke Rongbonghat le-etlo. Rongbonghat pen lapu Dahihuri anta sopet he. Rongbonghat lo, dak abangke. La abangke Rongbonghat school lo. High school. Dak ke Chariali, Tiniali le he. Dolang. Dak ke Rongbonghat Tiniali le, lake high school, Rongbonghat High School lo. Dak statue do. Semson Sing Ingti statue. Non abangke nelitum dangji abangke Dahihuri. So, lapu abangke asap sup. Tovar tame mesen. La nangtum theklong tahai po. Lapu tovar abangke asap mesen theklongji. Langlo yo. Abangke Dahihuri Hospital. Model Hospital lo, Dahihuri along hedi. Rongbonghat, Dahihuri kali, Rongbonghat along hospital lo jo. Dahihuri Model Hospital. And non damthupo. Tovar mevek yo. Jui mera lo. Kosonlo, vek mesen ma? Ingjir bhoi lo di. Tovar mevek mevek yo. Lapen ke la-an chot kali, aphrangsi a-view keme yonglang. Nangpaklang ponpo tame. A-video abang kecheng meju nanglang, kono skip non. Lapen ke a-video abang si lang mesen mane. Channel aphan subscribe non, lapen ke share share vek non. Lapen ke dak ke Don Bosco lo de. Dak pilo Rongbonghat along Don Bosco lo. Dahihuri alangroi lo lake. Labangke Langkhang Baptist Church lo. Kepucheng Langkhang Baptist Church lo lake. Non abangke hala Songlong Igrim tame nelitum dampo. Hadak pen nangpachar plot pulo Songlong hedi. Ko-ansi langme ma. Langmevek non nangtum theklongpo. A-video abang lapu nangpajor non. Non nelitum dambomlo. Okay, non abangke a-view kemenei den nangtum aphan nangpaklang ponpo. Langnon nangtum. Lahenlo a-view kemenei. Yo guys, kelang me sole yo. Ha? Lahenlo yo, a-view keme langtha nanglitum. Lapu anglong anthu langtha di yo. Lapen ke tovar tame mevek, lapu-an abangke tovar tame ning sampik an kevang tame hedi. A-problem ave, gari le vangpo non, bike le vangpo non tame hedi. Kosonlo, tovar mesen masi a-view ta lasonlo ketheklongpo, langmevekvek an. Yo. So hey guys, non abangke dak nelitum a-destination nanglelo, dak Upper Daihuri along hedi. Lapen ke a-view mevek an, kelang ning sampik, non along ke hedi keklem apor lo. Lapen ke mo pen tovar kevang tame nangtum nangpaklanglo, a-view hedi mevekvek an. Lasi non nelitum nangkejui tame ning samu anlo. Athema ha Deithor pen kevang ke off road lo nelitum abang. Tame ladak nanglero abangke, ladak Rongbonghat pen nanglutlo abangke tovar tame mepik. Lasi ning sampik anlo lapu atovar kevang pen hedi. Lasi non neli kedo adim nangpaklangpo jo lang. Lapu pirthe langmepik an. Lasi pini nangvanlo lang yo. Langme o di. Kosonlo ladak Rongbonghat pen lapu-an kevang ke tovar mesenlo di. Mesen lo. Vek pame kalo ke. So, lasi lahenlo. Choro lo nangtum labangso vlogs kelang nangpajun pen apot hedi. Lapen ke la-an si neli kemesen mesen a vlogs kevan thekji aphan nangtum nang support dun tha. Lapen ke mesen mesen adim, prekjam prekjam adim kedam thekji aphan nangtum nang support dun tha. Lapen ke pini kedam along komane a location chini pulote nangtum comment section along nangthan tha. Ladak nelitum arong lo mate ladak laso adim chinipo nangtum comment section along nangthan vek tha. Lasi pini a video ke la-an si kangtonlo, nelitum ha Deithor pen dak Daihori an nangtum aphan a video men nangpaklanglo. Lasi a video abang kelang pen ning ingsam pote channel aphan subscribe veknon. So lasi pini a video ke la-an lo. Kardom.